Nunca me sentí más fuera de lugar que en ese salón. Y no fue por la música, ni por la decoración blanca que parecía sacada de una revista de bodas caras. Fue por la mesa. La última. Al lado del baño, donde la puerta se abría y cerraba todo el tiempo y el olor a perfume barato mezclado con ambientador me cortaba el apetito. Me pusieron ahí. Yo. El papá. El que la cargó cuando se cayó de la bicicleta por primera vez. El que le cantaba bajito para que pudiera dormir cuando tenía fiebre y no quería tomar el jarabe. El que inventó cuentos ridículos solo para hacerla reír. Ahí estaba yo, viendo al padrastro en el centro, brindando con los suegros, abrazando a todos, riéndose como si hubiera escrito cada capítulo de su vida. No quiero sonar amargo. O tal vez sí. No sé. Pero esa noche entendí algo que me dolió más que cualquier discusión, cualquier distancia, cualquier silencio. Yo ya no era parte de su historia. No como antes. No como debería. La invitación llegó por mensaje, 2 semanas antes de la boda. Sin voz. Sin llamada. Un mensaje frío, con un esperamos verte que sonaba más a obligación que a deseo. Me quedé mirando la pantalla varios minutos, pensando si debía ir. Pensé en no ir. Lo pensé en serio. Pero algo dentro de mí, tal vez el amor, tal vez la culpa, o solo la costumbre de no fallarle, me hizo responder con un simple allí estaré. Me vestí con el mejor traje que tenía. No era nuevo, pero estaba limpio, bien planchado. Me corté el pelo, me afeité, hasta me puse colonia. Caminé hacia ese lugar como quien camina hacia una despedida. No sabía por qué, pero algo me decía que ese día iba a marcar un antes y un después. Cuando llegué, nadie me reconoció. La mayoría eran amigos de ella, de él, familia que nunca vi. Caminé por el salón buscando alguna cara familiar, y fue ahí cuando la vi. Hermosa. Radiante. Como siempre imaginé que estaría el día de su boda. Con un vestido sencillo, pero con esa sonrisa que me recordaba cuando tenía 6 años y corría hacia mí cada vez que llegaba del trabajo. No me vio. O quizás sí, pero no reaccionó. Una chica con auriculares y una tablet en la mano me preguntó mi nombre. Se lo dije. Revisó en una lista y sonrió como si nada. Mesa 12, al fondo a la derecha. Al fondo. La última. Como si fuera cualquier invitado. Como si no hubiera estado ahí cuando aprendió a andar, cuando lloró por su primer desamor, cuando tuvo miedo de los truenos. El padrastro estaba en la mesa principal. Sonriente. Cómodo. Saludando como si fuera el héroe del día. Me costó tragar saliva. Me senté. No saludé a nadie. Nadie me saludó. Pedí agua. Ni eso llegaba a mi mesa. Las copas tintineaban, la gente reía. Yo solo miraba. Y pensaba. Pensaba en todo lo que hice mal. Porque claro que fallé. No fui perfecto. Trabajaba demasiado. Me separé de su madre cuando ella era pequeña. Discutimos, nos alejamos. Pero siempre estuve. Aunque no me viera. Aunque no me abrazara igual. Siempre estuve. En cumpleaños, en graduaciones, en los momentos importantes. Pero esta vez era diferente. Esta vez, sentía que me habían despegado del álbum. Como si ya no perteneciera. Como si alguien hubiera escrito encima de mi cara con marcador negro. Hasta que ella me miró. Por un segundo. Desde lejos. Me miró. Y algo en sus ojos se quebró. Lo vi. Fue rápido. Como un flash. Como un recuerdo. Bajó la mirada. Siguió sonriendo. Pero yo ya había visto. Había algo detrás de esa sonrisa. Algo que no estaba en el guión. Y en ese momento, sin saber por qué, supe que esa noche no iba a terminar como todos esperaban. Hay noches en que todavía sueño con ella de pequeña. Con sus risas en la bañera, salpicando agua por todo el piso mientras yo fingía que era un monstruo marino atrapado en una toalla. Era buena para reír, mi hija. Bastaba un gesto, una palabra mal dicha, y se deshacía en carcajadas. Me hacía sentir importante, necesario, como si el mundo tuviera sentido solo porque ella me miraba como si fuera invencible. Esos días no duraron tanto como yo hubiera querido,
pero quedaron clavados en mí como fotografías que no se borran aunque el tiempo intente arrastrarlas. Recuerdo cuando aprendió a andar en bicicleta. Fue un domingo, había sol y ella tenía miedo. Se caía, lloraba, me gritaba que no podía. Pero insistí. No porque fuera terco, sino porque sabía que algún día yo no iba a estar para sostenerla. Entonces la empujé con cuidado, corrí detrás, y cuando por fin se fue sola, gritando «Mira, papá, estoy volando», sentí que algo dentro de mí se partía en dos. Porque sí, estaba volando, pero también alejándose. A veces pienso que todo comenzó a cambiar después de la separación. Yo me fui de la casa, cargando 2 maletas y una culpa que todavía no se me va del cuerpo. Al principio nos veíamos todos los fines de semana. Luego, fines de semana alternos. Luego, algunas llamadas. Luego, el silencio. Nunca hubo una pelea grande. Nada de gritos, ni portazos. Solo distancia. Ella crecía, y yo me perdía cosas. Primeras veces, cumpleaños, palabras que no escuché. Su madre hizo su vida. Conoció a ese hombre, el que ahora está en el centro de la fiesta, y poco a poco él fue ocupando un lugar que yo ya no podía sostener desde la distancia. Me dolía. Me dolía verla abrazarlo, decirle papá frente a mí, aunque yo supiera que lo hacía sin maldad. Era una niña. Solo buscaba cariño, seguridad, alguien que estuviera todos los días. Y yo no estaba. Nunca supe cómo manejar esa nueva dinámica. Cuando venía a casa, yo quería recuperar el tiempo perdido en 2 días. La llenaba de regalos, de planes, de bromas. A veces funcionaba, a veces no. Había fines de semana en que apenas hablábamos. Se quedaba pegada al celular, callada, como si mi presencia fuera una obligación incómoda. Yo me enojaba, claro. No lo decía, pero me dolía. Y ella lo sentía. Siempre fue sensible, como su madre. Yo no. Yo aprendí a tragarme todo, a no decir nada. Y quizás por eso perdí. Por no hablar. Por no mostrar todo lo que me estaba rompiendo por dentro. Pero aún así, nunca dejé de esperarla. Todos los cumpleaños, la llamaba. Si no contestaba, le mandaba un audio. Si no lo escuchaba, igual le escribía. Estoy aquí. Siempre, le ponía. No sé si lo leía. No sé si le importaba. Pero yo seguía. Porque uno no deja de ser padre solo porque su hija ya no lo mira igual. Hubo un día, creo que tenía 15, en que me dijo que no quería venir más. Que se sentía rara. Que ya no era lo mismo. Me quedé en silencio, le dije que lo entendía. Pero cuando colgué, lloré como nunca. Me fui al cuarto y apagué las luces. Me quedé así, solo, por horas. Apretando las manos, pensando en que había hecho mal. Y ahora, sentado en esta mesa del fondo, mientras todos celebran, me doy cuenta de que sigo preguntándome lo mismo. ¿Qué hice mal? ¿Fue solo la distancia? ¿Fue el silencio? ¿Fue no luchar lo suficiente? Tal vez no hay una sola respuesta. Tal vez, simplemente, perdí. Y no porque ella me sacara de su corazón, sino porque otro supo ocupar el espacio que yo dejé vacío. Y sin embargo, cuando la vi mirarme hace un rato, por un segundo, vi algo en sus ojos. Como si algo aún estuviera ahí. Como si su infancia, aunque lejos, todavía me recordara. Y yo no dejo de soñar la chiquita, corriendo hacia mí, gritando «Papá, mírame, estoy volando». No recuerdo el día exacto en que ella empezó a llamarlo así. «Papá». Fue como una gota que cae una y otra vez, hasta que un día te das cuenta de que la piedra ya está rota. No hubo una gran escena, ni una discusión. Fue en una foto. Una de esas que su madre subió a las redes. Ella estaba abrazándolo, sonriente, con una leyenda que decía, «Con el mejor papá del mundo». La leí 3 veces. Sentí un nudo en el estómago, como si alguien me hubiera pateado sin avisar. Me quedé en silencio. Cerré el celular. Me fui al baño. Y me miré al espejo durante minutos. No lloré. Pero tampoco respiraba bien. Algo se me rompió por dentro y no supe cómo explicarlo. No podía ir a reclamarle.
¿Qué le iba a decir? ¿Que no podía querer a otro? ¿Que no tenía derecho a sentir cariño por el hombre que estaba ahí todos los días, mientras yo vivía a kilómetros esperando un fin de semana al mes? Siempre supe que esto podía pasar. Pero una cosa es saberlo. Otra muy distinta es vivirlo. Él entró en su vida sin escándalos. Discreto. Paciente. Y ella, con su corazón enorme, encontró en él una presencia que yo ya no podía darle. No porque no quisiera, sino porque no sabía cómo competir con el tiempo. Y el tiempo es un ladrón silencioso. Lo que más me duele no es que lo quiera. Lo entiendo. Es bueno con ella. Se nota. Le da seguridad. Le habla con cariño. Estuvo en sus momentos importantes. Lo vi en las fotos, bailes escolares, primeras salidas, vacaciones. Siempre ahí. Sonriendo. Ocupando ese lugar que una vez fue mío. Lo que me duele es que yo no supe quedarme. Que me fui creyendo que era temporal. Que todo se podía reconstruir. Pero la infancia no espera. Ni repite. Se vive una sola vez. Y yo me la perdí en partes. Cuando venía a casa, a veces me hablaba de él sin querer. Carlos me enseñó a usar la compu, Carlos me llevó al cine, Carlos me ayudó con la tarea. Yo sonreía, asentía, decía qué bueno. Pero por dentro me tragaba una tormenta. Me decía que no era su culpa, que no lo hacía para herirme. Pero cada vez que nombraba algo que compartía con él, sentía que me iban borrando de su historia, centímetro a centímetro. Hubo una vez que vino con un dibujo. Estaba ella, su madre y él. Me lo mostró con entusiasmo. Mira, papá, somos nosotros. Y yo no estaba. Me reí. Dije que estaba lindo. Me fui al baño. Cerré la puerta. Y ahí, en silencio, me derrumbé. No dije nada. Nunca dije nada. Por orgullo. Por miedo. Por no cargarla con mi tristeza. Ella no tenía que hacerse cargo de mi dolor. Era solo una nena. Solo quería sentirse amada. Y él la amaba. A su modo. Lo vi. Y ella lo sentía. Y eso bastaba. Con el tiempo dejé de corregirla cuando me contaba cosas que hizo con él. Antes decía tu padrastro. Después dejé de decir nada. Ya ni sabía cuál era mi lugar. Un día, en un centro comercial, la encontré por casualidad. Iba con él. Ella lo tenía del brazo. Me vio. Me saludó con cariño. Me presentó como mi papá, el de verdad, y luego miró a Carlos como pidiendo permiso para decirlo. Él sonrió. Me dio la mano. Fue amable. Yo no supe qué cara poner. Quise abrazarla. Decirle que la amaba. Que nunca dejé de hacerlo. Pero sentí que ese abrazo ya no me pertenecía del todo. Esa noche, me senté solo en la cama, mirando una caja con dibujos viejos, cartas, fotos. Y me dije algo que no pensé que me iba a decir nunca. Quizás ser padre no es solo amar, también es aprender a soltar. Y yo estaba aprendiendo a soltarla, aunque me doliera cada hueso al hacerlo. La mesa estaba tan lejos del centro que parecía un mal chiste. Desde donde me sentaron apenas se escuchaba lo que decía el maestro de ceremonias. Ni siquiera tenía una vista clara de la pista de baile. Estaba rodeado de desconocidos, gente que no sabía quién era yo, ni por qué mi cara estaba tan tensa, ni por qué apenas probé la comida. A uno de los hombres en mi mesa le preguntaron si era primo de alguien. Dijo que no, que era del trabajo del padre de la novia. Se refería al padrastro. Asentí en silencio. Tragué sin masticar. Sentí como el aire me costaba. Miraba hacia la mesa principal y me repetía, como si fuera un mantra, tranquilo, estás aquí, eso es lo que importa. Pero no era cierto. No era suficiente. Yo no estaba ahí como padre. Estaba como un viejo conocido, como un compromiso de protocolo. Y eso duele más que una ausencia. Porque si no me hubieran invitado, quizás me habría imaginado excusas. Tal vez que el salón era pequeño, que el presupuesto no alcanzaba, que había tensiones que no se pudieron evitar. Pero no. Me invitaron.
Me sentaron. Y me dejaron al margen. Como si con eso bastara. Como si eso reparara algo. Durante la ceremonia, cuando ella entró con el brazo de Carlos, su padrastro, todos se pusieron de pie. Aplaudieron. Algunos lloraban. Yo solo me quedé quieto. No podía aplaudir. No porque no me alegrara por ella, lo hacía, sino porque cada aplauso me sonaba como un golpe. Uno suave, constante, pero real. Carlos caminaba con seguridad, como si llevara años ensayando ese momento. Y probablemente era cierto. Estuvo ahí. Ganó ese derecho. Y sin embargo, no podía dejar de pensar en cómo habría sido si fuera yo el que caminaba a su lado. Pensaba en mis manos temblando, en la emoción de sentirla apoyada en mi brazo, en sus pasos cortos de niña que un día se convirtieron en pasos seguros de mujer. Me dolió. Me dolió no haber sido esa figura. Me dolió no haber sido la elección. Después vinieron los brindis, los discursos, los agradecimientos. Se mencionó a la familia, a los amigos, a quienes siempre estuvieron. Yo no estaba en esa lista. Me pregunté si ella lo había notado. Si acaso sintió mi ausencia aunque yo estuviera presente. Porque eso es lo peor, estar y aún así faltar. Una mujer en mi mesa me preguntó si era pariente. Le dije, soy el papá. Me miró, incómoda, y bajó la vista. Como si hubiera metido la pata. No la culpo. A esas alturas, ni yo sabía qué era. Cuando sirvieron la cena, los camareros pasaban por nuestra mesa como si fuéramos los últimos en la lista. El vino ya estaba caliente. El pan duro. Nadie en mi mesa hablaba mucho. Todos se miraban los teléfonos. Me levanté un momento y fui al baño. Me miré al espejo. Tenía los ojos rojos. No por llorar, sino por contenerlo todo. Y entonces pasó. Cuando salí, la vi en el pasillo, sola, mirando su celular. Se notaba cansada, nerviosa. Me acerqué. Le dije su nombre en voz baja. Me miró. Me sonrió con ternura. Me abrazó. Fue un abrazo corto, educado, como esos que uno da cuando no quiere incomodar a nadie. Me preguntó si estaba bien. Dije que sí. Le dije que estaba feliz por ella. Ella solo asintió. Me dio las gracias por venir. Quise decirle más, pero no pude. Se fue. Volvió al centro. ¿Dónde estaba él? ¿Dónde estaban todos? Y yo regresé a la última mesa. Me senté. Respiré hondo. Y por primera vez en años, sentí que tal vez ya no tenía ningún lugar. Ni en su mesa, ni en su historia. Cuando anunciaron el brindis, sentí un escalofrío. No sé por qué. Tal vez porque intuía lo que venía. O tal vez porque, en el fondo, aún tenía una mínima esperanza de escuchar mi nombre, aunque fuera envuelto en algo simbólico, general, distante. Pero no. Lo que vino fue peor. Subieron al escenario dos personas, una amiga de ella, y luego el padrastro, Carlos. Él tomó el micrófono como si fuera un trofeo. Con una sonrisa segura, con la voz firme. Agradeció a todos, a la familia, a los que viajaron desde lejos, a los que siempre estuvieron. Gracias a quienes han sido pilar en su vida, quienes la vieron crecer, quienes estuvieron en cada paso. A cada palabra yo me hundía un poco más. Porque sabía que no hablaba de mí. O sí, pero desde el vacío. Desde el hueco. Desde ese lugar incómodo que nadie menciona pero todos sienten. La gente aplaudía. Algunos gritaban, ¡bravo! Ella lo miraba con ternura. Sus ojos brillaban. Yo solo apretaba la copa con fuerza, como si eso pudiera sostener algo de lo que se estaba desmoronando adentro. Y entonces, lo dijo, gracias, hija, por elegirme como tu padre. Por permitirme caminar a tu lado. Por regalarme un lugar en tu corazón. Y ahí se quebró algo. Fuerte. Profundo. Algo que no sé si alguna vez podré arreglar. Porque no fue lo que dijo. Fue lo que no dijo. Fue el silencio alrededor de mi nombre. Fue su ausencia deliberada en cada palabra.
Yo sabía que él no era culpable de lo que yo no supe sostener, pero que ella permitiera ese discurso sin siquiera mirar hacia mi mesa, sin buscarme con los ojos, sin un gesto, eso fue una puñalada lenta. Quise pararme, irme, pero no podía. Tenía miedo de que, al moverme, todos me vieran, de que notaran que el verdadero padre estaba ahí, en la sombra, tragándose las palabras que no le dieron. Pensé en los años, en las veces que me senté con ella a hacer la tarea, aunque estuviera muerto de cansancio, en los dibujos que colgábamos en la heladera, en el primer diente que se le cayó y que guardé en un frasco, en su primer miedo a la oscuridad, cuando me pedía que no apagara la luz hasta que se durmiera. Todo eso, de pronto, no valía nada, ni una mención, ni un gracias por haber estado cuando pudiste. Nada. Sentí que me borraban en tiempo real, no con odio, no con rabia, con esa indiferencia que mata más lento, pero más hondo. Cuando el brindis terminó, se abrazaron. Hubo lágrimas, música, más aplausos. Todos se levantaron. Algunos se acercaron a saludar a Carlos como si fuera el padre biológico. Yo seguía ahí, sentado, invisible. Una señora me preguntó si me pasaban el micrófono a mí después. Dije que no, que yo solo estaba de invitado. ¿Invitado?, repitió, confundida. Y ahí entendí que ni siquiera entre los desconocidos había quedado claro quién era yo, que para muchos solo era alguien más, uno de tantos. Me levanté, fui al baño otra vez, me lavé la cara, me miré al espejo, me hablé en silencio, me dije, no llores aquí, aguanta. Y aguanté. Volví a la mesa con la dignidad quebrada pero intacta. Nadie notó nada. Nadie preguntó nada. La fiesta seguía. La música subía. Las luces giraban. Y yo me quedé quieto, viéndola reír con él, bailar con él, compartir el centro con él. Y yo me convertí en una sombra con nombre, en un recuerdo vago, en ese alguien que estuvo, sí, pero que ahora ya no importa lo suficiente como para decir su nombre en voz alta. Ni siquiera una vez. Pensé que ya nada me podía tocar, que después del brindis, después del vacío, después de esa ceremonia donde fui borrado con aplausos, ya no quedaba nada que pudiera doler más. Pero me equivoqué, porque hay cosas que no se dicen, pero se sienten. Y a veces, una mirada lo cambia todo. Fue después de la cena, mientras el DJ empezaba con la música más animada y la gente se levantaba a bailar. Yo seguía en mi mesa, fingiendo estar bien, sonriendo a la nada, tomando tragos que no sabían a nada, mirando todo como si estuviera viendo la película de otra persona. Me levanté un momento para estirar las piernas. No quería cruzarme con nadie. Caminé por el borde del salón, evitando los flashes, las risas, los grupos. Y ahí fue cuando pasó. Ella estaba en un costado, cerca del escenario, hablando con una amiga. Yo la miré de lejos. No pensaba acercarme. Solo quería verla un rato. A solas, sin tanto ruido alrededor. Ver si quedaba algo de esa niña que me decía papá con la boca llena de cereal. Entonces ella levantó la vista. Me vio. Nos vimos. Y todo se detuvo. Fue un segundo. O menos. Pero ahí estaba, su mirada clavada en la mía. No fue una mirada rápida, de cortesía. Fue algo más. Como si el alma se le hubiera movido un poco. Como si hubiera recordado. Como si, de pronto, todo lo que no se dijo en años se asomara en ese cruce de ojos. No sonrió. No lloró. Solo me miró. Como si viera algo que no había querido ver en todo el día. Y en ese momento, lo sentí, ella sabía. Sabía que yo había visto todo. Que había sentido todo. Que estaba ahí, tragándome cada palabra no dicha. Bajó la vista por un instante. Y cuando volvió a mirarme, sus ojos brillaban distinto. Había algo roto, sí, pero también algo vivo. Como si aún quedara un hilo delgado entre nosotros. Me acerqué un poco. No sé por qué. No tenía un plan. No iba a reclamarle nada.
Solo quería estar más cerca de ese instante. Ella dio un paso hacia mí, lentamente, como si dudara, como si cada paso fuera una pregunta sin respuesta. Nos detuvimos a 1 metro de distancia. No hizo falta hablar. Me dijo gracias por venir con una voz que temblaba apenas. Asentí. Le dije que se veía hermosa. Y entonces, sin aviso, me abrazó. Pero esta vez, fue diferente. No fue ese abrazo incómodo del pasillo. Fue uno real, largo, firme. Uno de esos que uno da cuando quiere pedir perdón sin palabras. Sentí su cabeza en mi hombro, sus manos apretando mi espalda. Yo cerré los ojos. No dije nada. No quería romper ese momento. No sabía cuánto iba a durar. Pero lo necesitaba. Ella también. Cuando se soltó, me miró de nuevo. Y con una voz bajita, casi imperceptible, me dijo, no me olvidé de nada. Me congelé. No supe qué responder. Solo asentí. Y eso fue todo. Volvió a la fiesta. Volvió a su mundo. Pero yo me quedé ahí, quieto, con ese no me olvidé de nada haciendo eco adentro. Porque eso solo, valía más que 1000 discursos. Más que cualquier brindis. Más que estar en la mesa principal. Por primera vez en toda la noche, no me sentí invisible. No era el centro, no era el protagonista. Pero ella me había visto. De verdad. Y con eso, aunque doliera, algo dentro de mí empezó a respirar distinto. Como si todavía hubiera algo por reconstruir. Algo pequeño, tal vez. Pero real. No estaba planeado. Nadie lo anunció, nadie lo esperaba. Ni siquiera yo. Fue uno de esos momentos que aparecen de la nada, como un suspiro que se convierte en viento. Después del abrazo, me quedé dando vueltas por el salón sin rumbo. No quería volver a mi mesa. Ese rincón ya no me decía nada. Era un castigo que ya no merecía seguir cumpliendo. Así que caminé sin mirar a nadie, fingiendo interés en la decoración, en las luces, en cualquier cosa que me ayudara a no pensar tanto. La pista de baile estaba llena. Parejas riendo, girando, cantando a los gritos. Y de repente, la música bajó. Cambió el ritmo. Una canción lenta empezó a sonar. Vieja, conocida. De esas que no se escuchan mucho, pero que uno guarda sin darse cuenta. Me detuve. La reconocí al instante. Era una canción que yo solía poner en el auto cuando la llevaba al colegio. Ella la odiaba, decía que era de viejos. Pero con el tiempo, empezó a cantarla conmigo. Era nuestro pequeño ritual. Yo empezaba el estribillo y ella terminaba la frase. A veces desafinábamos a propósito, solo para reírnos. Esa canción. Justo esa. Sentí que algo me apretaba el pecho. No sé si fue el destino, o pura coincidencia. Pero cuando la escuché, supe que algo iba a pasar. Y pasó. Ella estaba al otro lado del salón. Vestido blanco, el pelo un poco suelto ya, los zapatos en la mano. Me buscó con la mirada. Me encontró. No sonrió. Solo me miró. Caminó hacia mí. Despacio. Con pasos suaves. Como si flotara. Yo no me moví. Estaba congelado. Ella se paró frente a mí. ¿Bailás conmigo?, me dijo. Y el mundo, por un segundo, se detuvo. No dije nada. Solo le ofrecí la mano. La llevé al centro, entre todas las otras parejas. Nadie nos miraba. Nadie se sorprendía. Pero yo sentía que éramos los únicos ahí. Puse mi mano en su espalda, ella apoyó su cabeza en mi hombro. Y empezamos a movernos. Lento. Torpe. Como si el tiempo hubiera retrocedido. Como si todavía tuviera 6 años y bailara parada sobre mis zapatos. No hablamos. No hacía falta. Cada giro, cada paso, era una palabra que no habíamos podido decir en años. Sentí sus dedos apretando los míos. Sentí su respiración tranquila. Y pensé en todo lo que me había perdido. En lo que ya no iba a volver. Pero también en lo que tal vez todavía podía recuperar. La canción siguió. Larga.
Hermosa. La canté en mi cabeza, como antes. Cuando terminó, ella levantó la cabeza. Me miró. Sus ojos estaban húmedos. No lloraba. Pero yo sabía. Nos quedamos quietos. Nos abrazamos una vez más. Esta vez sin prisa. Esta vez con verdad. Cuando se separó, me dijo algo que me va a acompañar hasta el último día de mi vida. Aunque a veces no supiera cómo decirlo, siempre te quise cerca. Sentí que todo lo que dolía hace un rato empezaba a ceder. No desaparecía, pero ya no era el mismo peso. Me acarició el brazo. Me besó la mejilla. Y volvió con los suyos. Yo me quedé ahí, parado, viéndola alejarse. Y por primera vez en mucho tiempo, no me sentí un intruso. No era el centro, no era el padrastro, no era el protagonista del brindis. Pero en ese momento, en ese baile que nadie esperaba, fui su padre. Fui el de verdad. El que estaba ahí. El que no se había ido del todo. El que ella, en silencio, aún guardaba en alguna parte del corazón. Esa noche, cuando todo terminó, me senté solo en el auto antes de arrancar. Dejé las llaves sobre el asiento, las luces apagadas, y me quedé en silencio, con las manos sobre el volante, mirando a través del vidrio empañado. Afuera, la gente salía del salón, riendo, abrazándose, cargando flores, arrastrando los pies por el cansancio. Yo solo pensaba en todo lo que no dije. En cada perdón que me tragué, en cada llamada que no hice, en cada vez que dije estoy bien cuando en realidad me estaba rompiendo por dentro. Me pesaban los años. No por la edad, sino por lo que no supe sostener. Porque sí, hubo distancia. Sí, hubo errores. Pero también hubo orgullo. Ese maldito orgullo que me impidió escribirle cuando sentía que la perdía. Que me hizo callar cuando ella necesitaba que le dijera cuánto la extrañaba. Que me cerró la boca cuando vi que empezaba a llamar papá a otro, como si tragar la tristeza fuera una forma de ser fuerte. Nunca le dije que me dolía. Nunca le conté cuánto lloré por ella. Cuántas noches me quedé mirando su foto en la heladera, preguntándome en qué momento dejé de ser su lugar seguro. Nunca supe cómo hablar de eso sin parecer débil. Como si los padres no tuvieran derecho a quebrarse. Como si ser hombre significara tragar todo sin mostrarlo. Y por eso, también me equivoqué. Me equivoqué al no pedir perdón. No por irme. No por separarme de su madre. Eso era inevitable. Pero sí por alejarme de ella cuando más me necesitaba. Por asumir que si ella no me buscaba, entonces yo tampoco debía insistir. Por creer que el amor que le di de niña bastaría para siempre. Me equivoqué al no insistir más. Al no golpear más puertas. Al no subirme a un colectivo y aparecer en su escuela con una flor, con una carta, con un abrazo. Me equivoqué al creer que el tiempo iba a curarlo todo solo. Que bastaba con estar disponible. No. No basta con estar. Hay que demostrarlo. Hay que decirlo. Hay que sostener, incluso cuando ya no sabemos cómo. Y ahora, tantos años después, con la boda terminada, con ella casada, con otra vida por delante, lo entiendo todo. Lo que hice. Lo que no hice. Y lo que tal vez ya no podré remediar. Pero también sé otra cosa. Que ella me miró. Que bailamos. Que me dijo que no se había olvidado de nada. Y ese nada incluye tanto lo bueno como lo malo. Incluye las veces que estuve, y las que no. Incluye las heridas, los abrazos, los silencios, las canciones, las ausencias. Todo. Y sin embargo, aún me buscó con los ojos. Aún me abrazó. Aún me eligió, por un instante, en medio de todo ese mundo nuevo que construyó sin mí. Y eso es un regalo que no merezco, pero que voy a cuidar para siempre. Porque es lo más cerca del perdón que alguien como yo puede recibir. No me lo dijo con palabras. No me dijo te perdono, papá. Pero en su gesto había algo más fuerte. Había aceptación. Había memoria. Había amor. No como antes. No como cuando era chiquita y se colgaba de mi cuello. Pero sí uno más maduro. Más real. Más consciente. Y eso me basta. No para borrar el pasado. Pero sí para dejar de pelear con él.
Tal vez el perdón más importante no es el que ella me da, sino el que yo empiezo a darme a mí mismo. Por no haber sabido, por no haber podido, por no haber sido mejor, pero también por haber amado, aunque a mi manera, aunque a veces mal, aunque tarde. Manejé de regreso sin prender la radio. Ni una canción, ni una palabra. Solo el sonido del motor, el asfalto, las luces lejanas de la ruta. Iba solo, pero no vacío. Era raro, como si algo se hubiera acomodado adentro. No era felicidad, tampoco tristeza pura. Era una mezcla rara, difícil de nombrar. Algo así como paz con cicatrices. Y eso, ya era mucho más de lo que esperaba. Durante años pensé que el amor se medía en presencia, en constancia, en estar siempre. Y sí, en parte es eso. Pero también entendí que hay amores torpes, imperfectos, amores que no saben expresarse bien, pero que están. Y el mío fue así. Fue todo lo que pude. Nunca quise fallarle. Pero fallé igual. Y sin embargo, ella me vio. En su boda. Entre cientos de personas. Entre luces, brindis, discursos y canciones. Me vio. Me buscó. Me abrazó. Me eligió, aunque fuera por minutos, en un rincón pequeño de su historia. No fui el centro. No fui el protagonista. No aparecí en el micrófono ni en los agradecimientos. Pero estuve. Estuve ahí cuando la música cambió. Cuando el mundo giraba más lento. Cuando se permitió volver, aunque fuera un rato, a ese lugar donde yo era su papá sin condiciones. Y eso me basta. Porque me dijo más con ese gesto que con cualquier palabra. Porque ese abrazo, ese baile, esa mirada, valieron más que 1000 disculpas. Me mostró que lo nuestro no estaba muerto. Que quizás no tenga espacio en su presente cotidiano, pero sí en algún rincón de su memoria emocional. Y eso, para un padre que sintió que ya lo había perdido todo, es como recuperar el aire después de estar demasiado tiempo bajo el agua. En los días que siguieron, no nos escribimos. No me llamó. Yo tampoco. No hacía falta. Había algo sellado entre nosotros que no necesitaba explicaciones. Por primera vez en mucho tiempo, no sentí ansiedad ni culpa. Sentí calma. Porque entendí que no necesito volver a ocupar un lugar que ya no me corresponde. Lo que importa es que ella sabe que sigo acá. Que, cuando me mire hacia atrás, voy a estar. No como sombra, sino como raíz. Como esa figura silenciosa que, con errores y todo, siempre la amó. No sé si alguna vez vamos a hablar de todo esto. No sé si va a llegar un mensaje, una charla larga, un café con lo pendiente. Tal vez no. Y está bien. A veces, los lazos se tejen con nudos invisibles. No con frases largas. No con promesas. Sino con instantes. Con ojos que se encuentran en medio del ruido. Con gestos que no estaban en el guión. Lo que viví en su boda fue un cierre. Pero también un comienzo. No uno de cuentos de hadas. No vamos a volver al pasado. Pero sí tal vez a una versión nueva de nosotros. Más honesta. Más libre de expectativas. Y eso, a mis años, es un regalo inmenso. Aprendí que ser padre no es ser el protagonista siempre. A veces, es quedarse en la última mesa, en silencio, y aún así estar listo para el momento en que te miren. Para el momento en que alguien, aunque sea por un segundo, recuerde quién fuiste, quién sos. Y esa noche, ella lo hizo. Me vio. Me reconoció. Me abrazó. Y me dejó un pedazo de perdón entre los brazos. No fui el centro. Pero fui algo que no se borra. Y eso, créeme, eso bastó.